Oui, c'est un doubididou, oui, c'est un doubididou, je vais dire doubidoubi, doubidoubi, doubididou, oui, c'est. Mais voyons, ha ha, qu'est-ce que c'est que ça? Oh, hey. Oh, par exemple, quel drôle de petit. Oh! Va-t'en! J'en ai vu des vertes et des pas mûres dans ces forêts. Mais j'avais encore jamais vu un petit homme. Fiche-moi la paix. Hé là, minute. On se permet pas de parler aussi fort quand on est aussi petit. Oh, je suis bien assez grand. Quelle pitié. Écoute-moi. Tu as tout à apprendre, fils. Le vieux Balou va te montrer comment se battent les ours. Allez, viens, je vais te montrer. Ah, ouais. Et maintenant, défends-toi, petit. D'abord, sois très souple, décontracté. Ensuite, balance-toi, c'est ça. Et fais un terrible grognement d'ours. Flanque-moi la fosse. Oh, misère. Mais je t'ai parlé d'un grognement de gros ours. Ça a l'air d'aller mal. J'aurais pas dû le laisser seul. Allez, vas-y, un gros qui te sorte des tripes. Comme ça? Ouais. As-tu commencé à t'y faire? Oh non, c'est Balou, c'est ce gros lourdeau de la jungle, ce bouffi. Allez, vas-y, balance-toi, cherche l'ouverture. Arrête pas de remuer. Ah, ça y est, ça commence à venir. Tu vas y arriver, va. Oh non, ce qu'il est marrant. Oh, tu es un fameux professeur, Griffe d'Acier. Oh, merci, Bagheera. Dis-moi, quand tu as mis tes pauvres élèves KO, tu crois vraiment qu'ils peuvent retenir tes leçons? Oh, bah tu sais, moi de toute façon, j'avais pas intention de faire de mal. Oh, je vais très bien. Je suis beaucoup plus fort que le pensent certains. Oh, vaut mieux que tu le crois. Allez, allons-y, encore une fois, hein. Tourne autour de moi, sinon je vais t'étendre en raid comme tout à l'heure. Faut constamment remuer. Ouh ! Hey, en plein dans le bouc. Non, c'est ces choses qui se font pas dans la jungle. Arrête les chatouilles, je supporte pas comme chatouille. Au secours, Bagheera. Ah, ça tu l'as cherché, tu n'as que ce que tu mérites. Alors tu dis pousse? Oh oui, j'y pousse. Tu veux que je te dise, toi? Tu me plais. Comment tu t'appelles? Mowgli. Et il va immédiatement aller au village des hommes. Comment au village des hommes? Ils vont le gâcher. Ils vont faire de lui un homme. Oh, Balou, je veux rester ici avec toi. Tu parles que tu restes. Oh, et de quelle façon crois-tu qu'il arrivera à survivre? De quelle façon il va survivre? Qu'est-ce que ça veut dire? De quelle façon il va... Il est avec moi, n'est-ce pas? Et je vais lui apprendre tout ce que je sais. Eh bien, ça sera vite fait. Écoute ce que je vais te dire, mon petit bonhomme. Tout ce que tu as à savoir, c'est que... Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Il faut se satisfaire du nécessaire. Un peu d'eau fraîche et de verdure que nous prodigue la nature. Quelques rayons de miel et de soleil. Je dors d'ordinaire sous les frondaisons. Et toute la jungle et ma maison. Toutes les abeilles de la forêt butinent pour moi dans les bosquets.
Et quand je retourne un gros caillou, je sais trouver des fourmis dessous. Essaye, c'est bon, c'est doux. Tu manges des fourmis? Ah, tu peux me croire, tu verras, c'est fameux, ça vous chatouille. Mowgli, attention! Il en faut vraiment peu, très peu, pour être heureux. Mais oui! Pour être heureux. Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Chassez de votre esprit tous vos soucis. Prenez la vie du bon côté, riez, sautez, dansez, chantez, et vous serez un ours très bien léché. Cueillir une banane, oui, ça se fait sans astuce. Aïe! Mais c'est tout un drame. Si c'est un cactus, si vous chipez des fruits sans épines, ce n'est pas la peine de faire attention. Mais si le fruit de vos rapines est tout plein d'épines, c'est beaucoup moins bon. Alors petit, as-tu compris? Oui, merci Balou. Oh, c'est pas vrai. Jamais j'ai entendu de telles stupidités. Allons, viens-toi, et en cadence. Oh. Il en faut vraiment peu, très peu, pour être heureux. Pour être heureux? Pour être heureux. Et si tu profitais de ce que tu as là-haut pour me gratter un peu les poils droites? Gratte, oh, un poil plus bas, oui, c'est ça, oh, oh, que c'est bon, Mowgli, oh, que c'est bon. On va servir d'un arbre et en gros, ça me démange trop. Ce que t'es drôle, Balou. Encore un peu. Ah, mon Dieu, ce que c'est bon de vivre. Essaie, détends-toi, rafraîchis-toi, mets-toi à l'aise, viens sur mon ventre. Et laisse-moi te dire une chose, petit frère, si tu travailles comme cette abeille, tu te rendras malade. Ne gâche pas ton temps pour l'impossible, et si tu peux le trouver, alors tant mieux pour toi. Et tu verras que tout est résolu lorsque l'on se passe des choses superflues. Alors tu t'en fais plus. Il en faut vraiment peu, très peu pour être heureux. Oh, j'abandonne. Espérons que ça va durer. Mowgli, si tu chantes avec moi. Il en faut peu pour être heureux, vraiment très peu pour être heureux. Chassez de votre esprit tous vos soucis. Youpi, prenez la vie du bon côté. Riez, sautez, dansez, chantez, et vous serez un ours très bien léché. Ouais, et vous serez un ours très bien léché. Youpi.